Justru pengerusi Muassasah Asia Tenggara Muhammad Amin Hassan Andaqiri mahu kesemua jemaah termasuk pengurusan operasi haji rantau ini menjadikan Malaysia sebagai rujukan. Jemaah haji Malaysia kita belajar dari dia. Alhamdulillah sebelum 3 hari kita sama Minister Saudi dari wakil Minister Saudi Dr. Hussein Al-Sharif, dia bilang wallah kita minta dari Tuhan kapan seluruh jemaah haji macam jemaah haji Malaysia. Ini kes yang berlaku dengan jemaah haji Indonesia, guys. Ribuan botol berisi air Zam-Zam yang terbuang percuma tersebut adalah milik jemaah haji yang kedapatan dimasukkan ke dalam koper. Apa benda ni asal masukkan air Zam-Zam dalam bagasi? Astagfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hai sahabat dan saudara, selamat datang kembali di channel Amir Putra. Apa khabar semuanya? Alhamdulillah, semoga sahabat dimanapun berada dalam keadaan sehat walafiat, dijauhkan daripada mara bahaya dan dimudahkan urusannya, baik urusan dunia maupun urusan akhirat, insyaallah. Amin. Okey guys, pada video kali ini saya ingin mereaction lah jemaah haji Malaysia yang merupakan jemaah haji yang patut dijadikan contoh, tidak degil dan ikut arahan. Sangat berbeza dengan jemaah haji Indonesia. Jemaah haji Indonesia kita tahu kan sekarang sudah banyak yang pulang ke tanah air, namun jemaah haji Indonesia sangat meresahkan, sangat menyulitkan petugas-petugas bandara, di mana air Zam-Zam yang sepatutnya tidak dibenarkan masuk ke dalam koper. Tetapi ramai jemaah haji Indonesia yang boleh dikata saya pun tak tahulah ini degil ke, mencuri ke, apa ke, saya pun tak pasti. Tetapi memang dilarang memasukkan air Zam-Zam ke dalam bagasi. Tetapi astagfirullahaladzim, jemaah haji Indonesia tetap degil memasukkan ke dalam bagasi. Kan sudah ada aturan tidak dibenarkan, tetapi masih lagi degil. Sangat berbeza ya dengan jemaah haji Malaysia yang sangat disiplin, tertib dan patuhi peraturan jemaah haji. Jadi ini sangat membimbangkan lah ya generasi-generasi jemaah haji yang akan datang. Kalau perlu jemaah hajinya juga perlu ikut dan contohi jemaah haji Malaysia. Di mana jemaah haji Malaysia guys, aku tengok ada satu video kata pemerintah Arab Saudi berkata seandainya jemaah haji yang ada di Arab Saudi ini yang datang dari berbagai negara sama atau macam jemaah haji Malaysia, saya boleh tidur lena. Katanya lah, ini memang betul lah dan sangat disayangkan ya. Walaupun kita negara serumpun, kenapa jemaah haji Indonesia dan Malaysia ini sangat berbeza, saya pun tak pasti. Dan ini bukan cerita dongeng ya, ini masuk dalam berita. Dengan pertambahan kota yang diberi Kerajaan Arab Saudi, lebih 300,000 jemaah haji dari negara-negara Asia Tenggara menunaikan fardu haji tahun ini yang memerlukan disiplin tinggi dan pengurusan sistematik. Justru pengerusi Muassasah Asia Tenggara Muhammad Amin Hassan Andaqiri mahu kesemua jemaah termasuk pengurusan operasi haji rantau ini menjadikan Malaysia sebagai rujukan. Jemaah haji Malaysia kita belajar dari dia. Alhamdulillah sebelum 3 hari kita sama Minister Saudi dari wakil Minister Saudi Dr. Hussein Al-Sharif, dia bilang wallah kita minta dari Tuhan kapan seluruh jemaah haji macam jemaah haji Malaysia. Muassasah Asia Tenggara ialah institusi di bawah Kementerian Haji dan Umrah Arab Saudi yang dipertanggungjawab mengendalikan urusan haji jemaah rantau ini di Makkah.
menjelang operasi masyair antara 8 hingga 13 Zulhijjah. Kemudahan dan perkhidmatan musim haji turut ditambah baik Kerajaan Arab Saudi tahun ini. Salutlah dengan jemaah haji Malaysia. Dipuji di Arab Saudi guys, dan bahkan diminta dijadikan contoh jemaah haji yang lain di negara Asia ini. Oh, Masya Allah. Dan sebenarnya ada peraturan yang sangat ketat yang sepatutnya tak boleh dilakukan oleh setiap jemaah haji di seluruh negara, yaitu bawa air Zam-Zam pulang ke tanah air, memasukkan ke dalam koper ataupun bagasi. Ada peraturannya. Air Zam-Zam ni tak boleh dipus Air ataupun Zam-Zam tidak tidak boleh boleh dibawa dengan tangan naik ke pesawat, tak boleh. Sebabnya air Zam-Zam ini memang disediakan oleh pihak lembaga tamu haji. Kita akan agihkan di Malaysia sewaktu jemaah haji tiba di sana. Kita hantar awal. Bila jemaah haji mendarat sahaja kita bagi 5 liter setiap orang. Gantung yang sesuai. Jadi kalau nak kita push daripada sini memang tak dibenar. Sebab air Zam-Zam ini adalah satu barang kawalan. Tidak dibenarkan dijual beli. Tak boleh diperniagakan. Ia merupakan satu hadiah daripada Kerajaan Arab Saudi kepada jemaah haji Malaysia. Memang begitu. Tak disyaratkan, tak boleh langsung, tak post, tak boleh. Memang adalah barang kawalan, hadiah dan cedera mata daripada Kerajaan Arab Saudi secara percuma kepada jemaah haji. Kan kita dengarkan semuanya tadi, air Zam-Zam itu tidak boleh dibawa pulang ke tanah air dengan memasukkan ke dalam koper ataupun bagasi. Itu adalah undang-undang, peraturan yang harus dipatuhi oleh jemaah haji. Tetapi sayang sekali ya, jemaah haji Indonesia ni mungkin degil ke apa ke saya tak pasti, kenapa tak mampu nak ikut etika ataupun disiplin seperti jemaah haji Malaysia. Jemaah haji Malaysia alhamdulillah tidak ada kes macam ini, iaitu membawa air Zam-Zam ke dalam memasukkan air Zam-Zam ke dalam koper, ke dalam bagasi untuk dibawa pulang ke tanah air. Tetapi di Indonesia guys, banyak betul kes ni. Jom kita dengarkan beritanya. Bukan tumpukan sampah, ini adalah kumpulan botol berisi air Zam-Zam yang tergeletak di halaman Eget, Kota Mekah. Ribuan botol berisi air Zam-Zam yang terbuang itu adalah milik jemaah haji Indonesia yang kedapatan dimasukkan ke dalam koper masker. Selain jemaah sudah dilarang membawa air Zam-Zam, apapun yang mereka bawa di dalam koper pastinya terdeteksi pemeriksaan daya betul. Tetapi tetap saja banyak jemaah haji Indonesia yang melakukan berbagai cara untuk membawa air Zam-Zam ke tanah air. Mulai menutup botol dengan lakban agar tidak terdeteksi, sampai nekat membawa air Zam-Zam dengan kantong plastik kapasitas 5 liter. Gila kan? Itu gila kan? Bahkan ada juga jemaah haji yang menggunakan air Zam-Zam dengan dibungkus kain ihram. Meski akhirnya ketahuan juga. Macam-macam cara ya. Selain air Zam-Zam, jemaah juga dilarang membawa barang-barang seperti power bank, rokok di atas 200 batang, bahan peledak dan lain-lain. Koper yang bermasalah mereka akan dibongkar, terutama ditemukannya jam-jam itu. Setelah koper-koper itu tidak ada yang bermasalah, maka koper itu akan langsung dikirim ke bandara. H-1 dikirim ke bandara. Dan jangan khawatir ketika ada pembongkaran, mungkin dari kami juga akan ada yang menyaksikan, karena dikhawatirkan ada barang-barang yang tercecer. Insya Allah semua barang akan aman, yang dikeluarkan itu hanya air Zam-Zam dan larangan-larangan yang tidak boleh masuk ke bagasi, mungkin ada gas ataupun mungkin power bank. Nah, untuk koper-koper yang rusak jangan khawatir juga, di sini disediakan mesin untuk wrapping. Jadi koper-koper setelah dibongkar akan di wrapping. Air Zam-Zam itu para jemaah itu berbagai cara, ada yang dimasukkan ke dalam
kain ihram, ada yang dimasukkan Macam-macam ke dalam caranya. sajadah dilipat. Namun demikian di sini akan tetap ketahuan. ketahuan. Tetap ketahuan karena ada Kamu proses kita- X-ray. Di X-ray itu semua air hatta itu cuma 100 mili akan ketahuan dan akan dikeluarkan. Maka kami menghimbau kepada para jamaah, tolong taati peraturan penerbangan bahwasanya tidak boleh ada air jam-jam di dalam koper. Karena walaupun sedikit akan diketahuan dan itu akan membahayakan penerbangan ketika kepulangan ke Indonesia. Oke guys, itulah cerita jamaah haji Indonesia dan Malaysia. Ada yang dipuji dan ada yang menyulitkan petugas pegawai pemeriksaan di airport di Arab Saudi. Astagfirullahaladzim. Saya mohonlah calon-calon jemaah haji Indonesia yang akan datang, contohilah etika kedisiplinan jemaah haji Malaysia, sebab jemaah haji Malaysia ini sudah diiktiraf, sudah diakui oleh pemerintah Arab Saudi dan bahkan diminta agar dijadikan contoh kedisiplinan dan etika jemaah haji Malaysia. Dan saya rasa untuk belajar kedisiplinan jemaah haji Indonesia terhadap jemaah haji Malaysia ini sangat senang guys, sebab bahasa kita hampir sama. Jadi kalau orang bertanya, mudah kamu paham, mudah dipahami. Jadi saya rasa ada baiknya lah calon-calon jemaah haji Indonesia ni belajarlah dengan Malaysia, calon jemaah haji Malaysia untuk akan datang. Orang Malaysia tak akan takut pun. Bila kau bertanya, dia jawab. Dia akan bagi tahulah solusi ataupun cara-caranya. Dan saya rasa setiap jemaah haji ni ada ketua rombongan ya. Ketua rombongan ni pastilah dikasih tahu kan, ini tak boleh, ini yang boleh. Jadi tolonglah jemaah haji Indonesia yang akan datang, patuhilah undang-undang Arab Saudi. Tengok sebab kesang ni banyak sudah desas-desus keluar kena tolak ataupun pengurangan kuota jemaah haji Indonesia 50%. Bayangkan guys, kalau ini benda ni betul, apa jadi dengan calon jemaah haji Indonesia akan datang? Sangat sulit, nunggu berapa lama lagi baru dapat giliran. Kita orang Indonesia ni mayoritas ataupun banyak orang Muslim, dan kuota mau dikurangkan lagi, apa jadi dah? Jadi saya mohon jemaah haji ataupun pengurus haji Indonesia belajarlah dengan Malaysia yang sudah diakui. Mudah saja guys, mudah. Ya, InsyaAllah semoga jemaah haji Indonesia dan Malaysia sentiasa dalam kesehatan, pulang ke tanah air dengan selamat berjumpa keluarganya. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.